Uyabona selomile imathise ngomsa wakho owethu uphelile selumoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho selumoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho osibheki ibandla lakho uyabona selomile imathise ngomsa wakho wethu uphelile selumoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho buso wakho umsebenzi nibajazi igama lakho usathane simnikile amathuba endlizweni bekumoya sincishile sekumnyama emphefumlweni selumoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho selumoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho uso wakho umsebenzi nibajazi igama lakho usiphile lawo mandla abafundi bathenjiswa silivuze lelo bandla elaqala lavusiswa selumoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho selumoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho buso wakho umsebenzi nibajazi igama lakho osibheki ibandla lakho uyabona selomile imathise ngomsa wakho wethu uphelile selumoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho buso wakho umsebenzi nibajazi igama lakho selumoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho buso wakho umsebenzi nibajazi igama lakho selumoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho osibheki ibandla lakho uyabona selomile imathise.